Deputada bankada CNRT, Maria Barreto hateten, povu kontinua halerik ba atendimentu saúde. Deputada bankada CNRT Maria Barreto hato'o asuntu ne'e liuhusi plenária iha Parlamentu Nasionál Dili, kuarta-feira semana ne'e. Deputada ne'e hateten, povu kontinua halerik beibeik ba problema ai-moruk, ambulánsia mina atu enxe ba ambulánsia ne'e la iha hodi tula pasiente sira asesu ba iha tratamentu moras, ai-moruk esensiál, ai-moruk espesialista, na realidade stok out. Orsamentu iha tinan ida-ne'e, tinan 2022, ho montante 3.2 bilhão. Signifika osan ida ne'ebé mak boot, ho montante ne'ebé mak boot durante ita ukun rasik an. Maibé povu kontinua halerik beibeik kona-ba asuntu hirak ne'ebé maka ha'u sei foti tuirmai. Ha'u hakat liu, hakat dahuluk ba iha asuntu setór saúde nian. Povu halerik ai-moruk, povu halerik ambulánsia ne'ebé maka mina atu enxe ba ambulánsia la iha, atu tula pasiente sira asesu ba iha tratamentu ba sira-nia moras. Ai-moruk esensiál, ai-moruk espesialista, na realidade sofre stok out iha ita-nia país ida-ne'e. Iha fatin seluk, governu iha dívida ou debe hela ba pesoál saúde sira ne'ebé mak servisu iha tempu pandemia COVID-19, governu seidauk selu. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.